Ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр эһиги Саха Республикатын төрөөбүт тыллары харыстыыр уонна сайыннара судаарыстыбаннай программатын чэрчитинэн итиэннэ Саха Республикатын тас сибээскэ министиэристибэтин уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин өйөбүлүнэн тахсар эдэр олоҥхоһуттарга аналлаах Олоҥхо Баатыр биэрии төрдүс түһүмэҕин көрөҕүт. Итини таһынан, эһиги дьүүлгүтүгэр биһи биэриибит тахсарыгар Олоҥхо театра, Олоҥхо ассоциацията уонна Олоҥхо институтун курдук бу биһиги республикабыт тутаах тэрилтэлэрэ күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Дьэ доҕоттор, бүгүҥҥү биэриибитигэр ааспыт түһүмэҕи ааспыт алта кыттааччы кыттар. Ол курдук, Альберт Чистяков, Станислав Иванов, Вера Цыпандина, Анастасия Алексеева, Айталина Крылова уонна Никита Янитов бүгүн илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Уонна үгэс курдук дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан итиэннэ ысымыс күрэх түмүгүнэн бүгүҥҥү оонньууттан күрэхтэн икки киһи туоруоҕа. Оттон бүгүҥҥү күрэхпит үс түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэххэ кыттааччылар тахсан бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсүөхтэрэ. Иккискэ олоҥхоҕо туттуллар уус-уран ньымалар көмөлөрүнэн күннээҕи олохпутугар туттуллар тэриллэр тустарынан хоһуйуохтара. Үһүскэ буоллаҕына фольклор араас жанрдарын толорон көрдөрүөхтэрэ. Оттон ысымыс куоластааһын үһүс эрэ түһүмэххэ буолуоҕа. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит олус интэриэһинэй биэрии буолаары турар. Олус интэриэһинэй, ол гынан баран кыттааччылар тустарыгар бэрт тыҥааһыннаах уонна уустук күрэхтэһии буолар диэххэ наада. Онон кинилэр эрдэттэн бэлэмнэнэ туралларын курдук, биһиги билигин Василиналыын сэрэбиэй тардыахпыт. Кимнээх бастаан кытталларын, ханнык тиэмэ тула олоҥхолуулларын. Бастаан биһиги олоҥхолуур ыччаттарбыт тиэмэлэрин тардыахпыт. Дьэ, Василина бастаан темаларын таһаарыахха. Олус долгутуулаах. Кинилэр да долгуйаллар, биһи да долгуйабыт. Оннук. Сөп, ааҕан иһитиннэрэбит. Айыы бухатыыра уонна абааһы уолун күөн көрсүүтэ. Сөп доҕоттор. Манна айыы бухатыырын бастаан ким толорор эбитий? Бастаан бу сытар ааттардаах туохтан айыы бухатыырын ким буоларын таһаарабын. Ол курдук бүгүн биһиэхэ айыы бухатыырын толоруоҕа Анастасия Алексеева. Сөп. Онтон абааһы бухатыыра ким буоларын билэбит. Абааһы бухатыырын бүгүн толоруоҕа Вера Цыпандина. Дьикти доҕоттор. Икки кыыс бухатыыр буолан кубулунан киирэн олоҥхолоон иһитиннэриэхтэрэ билигин. Эр дьон образтарын толорон иһитиннэриэхтэрэ. Оннук, эр дьон образтарын. Дьэр оттон билигин кыттааччыларбыт бэлэмнэнэр кэмнэригэр биһиги Добун этнофольклорнай ансамбл толоруутугар баай барыылаах байанай диэн ырыаны истиэхпит. Уус-уран салайааччы Мария Сокольникова Мохначевская. Сыыларгыт сыалаах, хонуктаргыт арыылаах, өттүк харалаах, илии тутуурдаах, хара тыа иччилэрэ, кэһиилээн, күндүлээн. Күндү доҕоттор, Добун этно-фольклорнай ансаамбыл толоруутугар баай барыылаах Байанай диэни иһиттибит. Оттон билигин биһиги аны кэлэр кыттааччыларбыт бэлэм буолалларын курдук биһиги билигин эмиэ теманы оҥостубут уонна кыттааччылар ааттарын чабысына баһаалыста ааттарын таһаарта, темаларын. Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо уонна кыыс кыскыйдаан көрсүһүүлэрэ. Дьэ доҕоттоор, билигин Туйаарыма Куо уонна кыыс кыскыйдаан киириэхтээхтэр. Оттон Туйаарыма Куо ким буоларын билигин аатын таһаарабыт. Арааһата Дьэ уолаттар буолаллар. Сөп. Станислав Иванов Туйаарыма Куону толорор. Сөп. Онтон буллаҕына абааһы кыыһан кыскыйдаан Куону Никита Янитов толорор буолла. Ну, Бүгүн төттөрүтэ буолан таҕыста. Сөп доҕоттордо. Ол гынан баран бу бэрт интэриэһинэй буолан тахсыахтаах. Оннуттан үһүс паарабыт тематын талабыт. Алгыс ааттааҕын этэр орто дойду олоҕор дьолу түстүүр удаҕан уобараһа уонна үс хос моойдоох аҕыс атахтаах ала моҕой кыыл кэпсэтиилэрэ. Дьэрэ доҕоттор, бу эмиэ бэрт интэриэһинэй уонна бу биир эмиэ саамай уустук тема буолуохтаах. Дьэрэ билигин удаҕаны ким толорорун көрүөххэ. Дьэ. Дьэрэ удаҕан оруолун толорор Альберт Чистаков. Удаҕан буолан кубулунан киириэхтээх билигин. Сөп доҕоттор. Онтон Алам оҕойдоону ким толорорун биһигиттэн хэрэйэбит. Кини аата Айталина Крылова. Дьэ. Сөп доҕоттор, оттон дьэ бу кыттааччыларбытын кимнээх дьүүллүөхтэрэй, кимнээх кинилэр тылларын-өстөрүн көрөн илин-кэлин түһэрэн хайаларын сыаналыахтара диэн. Ол курдук билиһиннэрэбит. Евдокия Избекова, Былатыан Ойуунскай уонна Баһылай Никифоров күлүмнүүр ааттарынан судаарыстыбаннай бириэмийэлэр лауреаттара, тыл билимин хандьыдаата, суруналыыс. Варвара Абаюкова, Саха сирин музыкатын уонна фольклорун түмэлин үөрэтэр салаатын методиһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Валентин Исаков, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Олоҥхо театрын үлэһитэ, норуот ырыаһыта, өрөспүүбүлүкэ олоҥхоһута. Оннук. Сөп доҕоттор. Дьэ, билигин былаана бастакы кыттааччыларбытын Вера Цыпандина уонна Анастасия Алексеева толорууларын истиэхпит. Бу манна кинилэр Айыы бухатыыра уонна Абааһы уола күөн көрсүүлэрин, бэйэ-бэйэлэрин ыыстаһыыларын туһунан баҕар, оттон араастаах хохуолааччы олоҥхо иһигэр бэйэтэ эмиэ кинилэр бэйэлэрэ хайдах тылларынан ону хоһуйан иһитиннэрэллэрин истиэхпит. Уопсайынан бу маннык кыыс кыыс аймах эр киһи оруолун толороро олус интэриэһинэй буолааччы мин бэйэм онну наһаа олус уустугун уустук гынан баран олус интэриэһинэй наһаа үчүгэй буолааччы мин ону бэйэм олус сөбүлүүбүн. Дьэ доҕоттор көрүөҕүҥ. Туспа улуус тойоно атын улуус аттаҕа аан дойду атыйахтыы ытыйбыт ыччата орто дойду остуолбата үтүө аккордоробото тута турай дьэн доко үтүө киһи үөннэх диэххэ дылы бэт кибэтиэхэлээх диэххэ дылы оонньоотоҕум баҕас тугун солоҕойой соноҕоһум оҕотун баһын тоҕо быһан кэбистэн маҕайкаан аллах көрөн атаҕастаабыккын чиэрэс көрөн хэнээбиккин мин диэтэх киһини бачча дойдуга ыҥыран ылаҥҥын эттээх бэйэбин эмэниттэн сыалаах бэйэбин сыманыттан дьэн үрдэр иэҕим буордар алыаҕым балытыгын биэрэр биэрбэт тылгын биллэрэ турай диэн абаа уола алларастыы турда. Дьэ онуоха буллаҕына бииги киибит абаа уолун абалаах тылыттан уордайан балыйтаран буккуллан хойуу хара хаастара хабытайданан хайдыһан киил мас курдук кэдэриччи тардарда, хатан мас курдук ханарыччы тартарда уонна хубу курдук диэн ити курдук диэн тыллаах өстөөх буола тураары маннык диэн толкуйга кэлэн түстэ. Дьэ бу абааһы аймаҕын уолун албыннаан киирдэххэ айыы киитэ буоларын быһыытынан өйбүнэн-санаабынан сыта-тура сыаналаан олоро-тура толкуйдаан бараммын маннык диэн тойуктуохха диэн тойук аҥарын тойуктаан ырыа аҥаарын ыллыы турда. Кытары талтөрү хайыһаммыт, аҥаардаһан бараммыт, аҥаарын эн ол үөттүн эн ыл аллара өттүн мин ылам диэн абааһай маҕын албынныы турда. Буя, буя, буян тайбын диобалар, Мен диэтэхти аллара дойдуга атырбақан ки буоллаҕым. Ама миигин кыз дьахтар хайа өттүбүттэн көрөн ымсалаҕы булуоҕай. Онон эн өтэрэтиигин ылыннаҕым буолуохтан. Иннэ диэн абаа уола эппитин кэннэ биикиибит хаҥас диэки хайан, уҥа диэки олотон көрөн баран, дьэ өһүргэ сөстөөхтөр өлөрсүйэр аакы түспүттэрин куттас санаабар күлүүм кэннигэр саһан олорон сыаналаан саҕардахпына, абаа уолун харатыттан ылан харбаспытынан барда, ойоҕуттан ылан ойутуспутунан барда. Кинилэр диэтэх дьон дьэ ол курдук орто туруу бараан аан ийэ дойдуга охсуһа турдулар. Тух биһи аха олох ылаас тигитчи киһини астынным ахан үчүгэй баҕайы ол кынан баран наһаа дьикти кыргыттар кэлэн манна абааһы уол абааһы уола уонна Ньургун Баатыр бухатыыр уобараһын толорбуттара мин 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 холобура аан бастаан истэбин. Баҕар ханна эрэ толороллоро эбитэ буолуо. Мин ханнык кыай туттугут дии саныыбын. Аннык. Атын мин этэрбэр киһилэри бу уруккуттан букатын оҕо эрдэхтэриттэн толороллорун билэбин иккиэн олоҥхо бөҕөтүн олоҥхолообут дьоннор айыы бухатыырын даҕаны абааһы бухатыырын даҕаны эр дьоннору уопсайынан бу олоҥхолууллар ол сиэринэн бу һырыыга сүрдээҕин бэйэлэрин темаларын сүрдээҕин кыайа-хото туттулар диэммин этиэхпин баҕарабын. Ото бу айыы бухатыырын уонна абааһы бухатыырын образтарын бэккэ арыйдылар диэн эргээммин астынан олоробун. Бу икки образ оттон ханнык баҕара олоҥхо хаамай хүрүн персонажтара буолаллар буоллаҕа дии. Онтон холобура бу бүгүҥҥү түгэҥҥэ бу хорудаҕы толорууга Настя даҕаны, Вера даҕаны бэккэ арыйдылар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бу манан кинилэр оҕотох олоҥхону толорооччу буолар туспа буочардарын, хуолларын өссө бигэргэтэн биэрдилэр диэн этиэхпин баҕарабын. Отырыа тойук өттүтүгэр этэр буоллахха, холобура иккиэн даҕаны хөпкө туохтаҕына сыыһаны оҥорбокко толордугут диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ абааһы бухатыыра хаһан баҕарар кини айыы бухатыырынааҕар атыннык тиэрэ хоһуйан ыллыыр ньымалаах Галина Григорьевна Алексеева холобурдуурунан, оннуттан Аиза Петровна Решетникова эмиэ элбэхтик итини араас күрэхтэргэ этэн билигин итиннэ улахан сыыһа тахсыбатын бэлиэтээммин үөрдүм диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон Настя дьиҥинэн куолаһыгар, диапазоныгар кыах бөҕө баар буоллаҕа дии. Ол гынан баран холобура бу абааһыҥ бухатыырын эмиэ Алла айыы айыы бухатыыр айыы бухатыырын ырыатын тойугун өссө аллара оһоҕус били тональностька түһэрэн ыллаабытыҥ уонна онтон били модуляциялаан таһаарбытыҥ буоллар өссө үчүгэйдик иһиллиэтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ доҕоттор, биһиги билигин дьүүллүүр сүбэ тылын иһиттибит, оннуттан иккис нүмердээх кыттааччыларбытын Никита Янитов уонна Станислав Ивановы ыҥырабыт. Дьэрэ, билигин булланы иккис кыттааччыларбыт Никиталаах Алексей Станислав. Никиталаах Станислав дьэ айыы кыыһа чараас-чараастык чапчылыйа миигес-миигестиҥ мичилиэн өрөөбүт уохун өһүлэрин уонна аллараа дойду ааттааҕын кыыһа эккирии битие этиэ дьиэһийэ иһиллэрин таһылларын көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Өлбүттөрү үсүй буолбут чөнөлөннүттөрүгэр туттулубут онон манан таҥас дуомнаах аллараа дойдуга таарыллыбыттара нара дойдуга таарыллыбыттара 66 сыл буолбут чон алын алдьиркай таҥастарынан алын сабин саптан төлөгөр оттохтообут торбуйах тириитин оҥоһуллубут дүҥүр диэҕин дүҥүр буолбатах, былаайах диэҕин былаайах буолбатах, ырыа дии ырыаһыт диэҕин ырыаттан ырыаһыттаратын куоластаах, кутуруу диэҕин кутуруттаратын куоластаах, амаан жамаан сыттаах аяқ таах кыыс кыскыйтаан обурго ортотуру баран дойдуга дьархайаанна таһырдьа дуодоҕоттоор халыҥ хаптааны хайта хынньар курдук хабыр тыас хайта барбытынан кыыс кыыс кыйдаан обурго ортотуру баран дойдуга туйаарыҥа куо дьиэтин иһигэр хайта бэн киирэн баран кыыс оҕо барасан куттаах үрэн куда харбаан ылаат уонна иэмэ дьаама суох тойуктаах буола олорбута эбитэ үһү. Яхайыкпин, куахайыкпин, еданикпин, куданикпин, онньоонатабин, кырдьыкатабин, килбэйэн турары кирдьиги кэпсиибин, куу! Аһыы ханым аймахтара, көрөҕүт көрбөккүт, истэҕит истибэккит, кыыс оҕоҕут куттаах үрэҕин эрийэ тутар эрбэхпинэн, сөрү тутар сөбүйэбинэн, куолам далай ыытыспар тутар күннээхэбиппин, эбиппин, куу! Убайдатар убайбар тутакы обургуга туярыма куону тэллэххэ сытар тэҥнээҕи колго сытар колоннуга буолуоҕа буолуоҕа Айыханың аймақтара көрөгүт көрбөккүт аскыт үөлгүт амтаннык буолуоҕа онон барҕа малаһыны тэрийэргэ бэлэмнэнэриҥ бэлэмнэнэриҥ диэн ытамньыппыт куластаммыт саҥата бу курдук диэн буолан биэрдэ. Ота ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, кулларбыт хол-холдьун курдугун аарыччы көрбүт уу долгун харахтаах, ураты үчүгэй уһун дьураа муруннаах хамсыыр эрэ киһи хара быара дьалкыйа хара дьураа хаастаах, хара солкуну хайыталаан баран ханыылыы уурбутун курдук тоҕус була суохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо, оччолооҕу истэн ытыыр ырыата хубу курдук буолбут эбитэ үһү. Сэһэн ырыалаах тойуга бэрт ыраах бэрт чиэскэ биллэрик иһиллэ турбут эбитэ үһү. Но Дьэ, күрэххэ түбэстибит биһиги. Кыргыттар, эр дьоннор кыыс оруолун буолаары буолан олоҥхо саамай кыраһыабай нарын Туйаарыма Куотун уонна кыыс кыскыйдаан оруолун толорон көрдөрдүлэр. Мин ханыахпар ити соһуччута бэт буолан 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 баран, ол гынан баран билэргит бэт буолан кыайа туттубут дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кыыс кыскыйдаан ырыатын биһэтэн классика буолла билэбит итинник диэн онтон бу Туйаарыма Куо онолҕонун эмиэ уол иһин бэт бэккэ таһаарда дии саныыбын. Мин оттон хорсуҥҥут иһин сыанаҕытын эбиэхпин баҕарабын. Отон бу уолаттары букатын хас даҕаны истибит дьоннорум. Онон сырыы аайы киһини сөхтөрөллөр, аргы аайдык бэйэлэрэ өрө дабайан иһэллэрэ, толорор маастарыстыбалара бу сайдан иһэрэ сүрдээҕин көстөр. Онон да төһө даҕаны уолаттар буолларгыт бу дьахтар кыыс оҕо ырыатын ыллыыргыт абааһы да буоллун, айыы даҕаны буоллун сүрдээх үчүгэйдик таһаардыгыт. Онон эһигини хайгыахпын эрэ сөп. Кыс кыскыйдан абааһы кыыһын толорбут Никита Аянитов. Оттон бу иннинээҥҥи биэриилэри көрбүтүм, Ютубка укпуттар наһаа үчүгэй. Онон былаана хаһан баҕарар ким баҕарар көрүөн сөп уонна сыана биэрэн холобура хуруйан да сөп. Ону холобура бу Никита дьиҥинэн наһаа күүстээх потенциаллаах оҕо. Сөп онтукатын үчүгэйдик өссө улаханнык арыйан туһана иликтэн мин бэлиэтии көрбүтүм. Оннуттан мин холобура ырыа тойук өттүтүгэр болҕомтобун уурабын. Онон буоллаҕына холобура бу кыыс кыскыйдааны ити эрдэ тахсан киирсибит кыргыттарга эмиэ этэн аһарбытым. Холобура абааһы аллараа дойдулар айыы бухатырдар нааҕар айыылардааҕар атыннык ыллыыллар диэн. Ол үгэһи биһиги төһө да ыараханын иһин төннөрө сатыахтаахпыт. Ону эн буоллаҕына ити куолаһыҥ диапазонун сөпкө туттарга инникитин кыһанан болҕомтоҕун ууран үлэлиэххин наада. Так буоллаҕына бүгүн бу кыыс кыскыйдаанын хаачыйдык толордуҥ дии санаатым. Оннуттан хаамай кини биле туохтарын хүрүн туттар олох тылларын, ол аата били куукаах диир туохтарын бэккэ табатайанаҥын тутуннуҥ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын сөп. Онтон Стас Иванов бу туйаармакону эмиэ бэккэ толордо. Ол гынан баран чуть на полтона үөһэ ылбыта болор өссө үчүйдик уонна бээтин бу уол куолаһа били киэҥэ уонна кыаҕа биллэр. Бу түгэҥҥэ эмиэ бу түһүмэххэ эһиги бээҕэ хоҕотохтуу толорор кыахтаах олоҥхо киэлитигэр киирбит дьон буоларгытын туоһулаатыгыт. Ситиһини баҕарабын. Биһиги бүгүҥҥү биэриибитин тыыннаах доҕуһуолунан киэргэтэ олороллор Олоҥхо театрын тыыннаах доҕуһуолун үлэһиттэрэ Вероника Лыткина, Иванида Чоорос, Прокопий Сыроватскай. Ханаттахха биһиэхэ бүгүн алта киһи кэлэн күөн көрсө сылдьаллар. Ол курдук оттон биһиги үһүс паарабытын ыҥырабыт. Ол курдук Альберт Шестакова кытта Айталина Крылова. Көрүөҕүҥ, көрсүөҕүҥ. Тоҕус хаттыгастаах долуман маҕан халлаантан айыы намыһын удаҕана кыталык буол кыталык кыыл буолан кынталдьыйан көтөн кэлэн Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотурга саманнык диэн алгыс алҕаабыт эбитэ үһү. Домини, домини, сурдьулатар сурдьум, оҕолотор оҕоккойом, бу мантан тусарга бардаххына Өсөкү кыыл эйигин кэтэһэр, эйиэхэҕэ биэрэбин, айынамын кымньытын, домини, домини, домонотоҕум буолуохтун. Ону истэн баран Дьулусханнаах Дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк, Дьураа харааттаах Дьулуруйан Ньургун Боотур диэн тус хоту диэки айанната турбута үһү. Үрүҥ күн үрүлүйэн тыган тахсыыта, оһуордаах от-мас ойуута силигэ ситэн турдаҕына, Дьулуруйар Ньургун Боотур аллараа дойдуга аттанар күнүгэр, үс ньүкэн түгэҕин үөдэн түгэҕэр барар кэмигэр, аллараа аартыгы арыйан көрөрдөҕүнэ, аптаах аппаал таас хайа ала булкун оҕонньордоох, идэмэрдээх тыыннаах аллара илгийэр сыттаах, барбатах балык миинин курдук аартык айаҕар ала моҕой субу курдук диэн киһилии саҥаран ылбаҕай ырыалаах буола турбут эбитэ үһү. Үснүкэн дойду аллара артыгар олороммун апта хомуннах артык аяғар сытаммын көләре барар ахар албастардаах ап хомун иҥэҥнэрдээх бухатыырдар аалларын үс үйэлэри тухары көрөн истэн артыкпын арыйар идэлээх буоллаҕым ол манньатыгар сиспай сиэллээххин ула ууннаххына арытыгы арыйыаҕым илэ боро кэпсэтэн бараҥҥын ол дойдуга аллара аттана турары улаатыгар улаатыгар диэн саҥара турбут эбитэ үһү. Оттон бу түһүмэххэ эмиэ төттөрү буолан таххыбыт дии. Удаҕаммыт биһиэхэ уол, эр киһи. Онтон алаа моҕо моҕойдоон буоллаҕына абааһы абааһы буоллаҕа дии. Онтуйбут аны кыыс. Инньэ гынан эһиэхэ эмиэ улахан тургутуу буолла дии саныыбын. Оттон кыайа туттугут дии саныыбын. Ордук ата Айталина куолаһа олох мааны. Онтон ким Альберт Альберт олох хорсун киһигин эбит диэн аатым. Аннык. Ити Айталинаттан саҕалаатахха Айталина бэйэтин бу уобараһын олус наһаа үчүгэйдик айда. Инньэ кини толоруута даҕаны, биэриитэ даҕаны үрдэ үчүгэйдик барыта этилиннэ. Онтон холобурун бу Альбертка этэр буоллахха, манна тыл быһаҕаһын дьэ холобур эттэ дьигинэн эттэххэ, оттон айыым суурудоҕон быраатыгар бу сурдьугар туохтаабыт эппит тыыммыт тылларын былыыр-былыргыттан киһи бөҕөтө хатылаата ини, хатылаабата ини, туох даҕаны олус наһаа элбэхтик ылламмыт ырыа, онон да бу манай ас толорутук үчүгэйдик биэрбитиҥ буоллар бэрт буолуо этэ. Дьиҥинэн эттэххэ, бу манайтан туохтаабатыҥ, ситэрбэтиҥ диэххэ. Тати эйиэхэ этэрим итинник, онон хойукку өттүгэр син биир бу мантыгаҕын кыратык эбэн дьарыктанан биэрбитиҥ буоллар, дьарыктанарыҥ буоллар адьас үчүгэй буолуо эбит. Онон бэйэҥ куоласкар даҕаны, тылгар-өскөр даҕаны эйиэхэ сүрдээх улахан кыахтааххын. Ол кыан баран быһырыыга мин туохтаатым бу эн эйигинтэн ситэрэ эппэтэ диэммин туохтуубун сыаналаатым. Чэ, Альберт Шестаковтан хаҕалыыбын. Киниэхэ Хорудаҕа айыы умсуур алҕыыр ырыата буолбатах, айыы умсуур удаҕан обраһын ойуулаан көрдөрүөхтээх этиҥ. Холобура, оннук курулла сылдьар сөп. Онон буоллаҕына бу хомойуох иһин мин санаабар холобура бу Альберт кыахтаах эрээри хайдах эрэ хитэри арыйбата. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына аны туран холобура айыы умсуур даҕан уже олохсуйан уонна биир бастыҥ хаалбыт олоҥхоҕо образ буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына кини хайдах ыллыыр да матыыба, ханнык хаһан даҕаны тулхадыйбат олук хоһооннорун туттара эҥин барыта баар буоллаҕа дии. Дьэҥкэтик киһи били ырыатын да матыыбын сөбүлээн киһи умсугуйан истэр да, үөрэтэр да, өйүгэр да хатыыр кыахтаах сөп. Онон буоллаҕына холобура алгыста ырыатын холобура мин истибэтим, айыы умсуур обраһын да көрбөтүм. Онон буоллаҕына инникитин болҕомтолоохтук бу хорудаҕы толорорго кыһаныҥ диэн этиэхпин баҕарабын, Альбертка ситиһиини баҕарабын. Онтон бу Айталина Крылова кини уопсайынан ырыа-тойук өттүтүгэр кыахтаах буолан олох бу киниэхэ төһө даҕаны наһаа биллибэт улахан күүстээх образ буолбакка эрээри элбэхтик били дьон толоруутугар элбэхтик иһиллибэт буоллаҕа дии. Бу манна олоҥхоһут бэйэтэ хайдара маннык көрөн, истэн уонна дьүһүйэн көрөн оҥорор обраһа. Онон буоллаҕына холобура бу манна Айтаҕа кини куолаһа ырыаты тойуга холобура көмөлөстө диэн этиэхпин баҕарабын. Итиһини баҕарабын. Кэлэр түһүмэххэ көрсүөххэ диэри. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит, бастакы түһүмэхпит бу манан түмүктэннэ. Кылгас тохтобул кэннэ иккис түһүмэххэ киириэхпит. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги иккис түһүмэхпит саҕаланар, оттон ол иннинэ манна биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн тураллар. Биһиэхэ билигин олоҥхобут киэһэтин киэргэтиэхтэрэ Киджа уонна Мария Михалева Макина. Күндү доҕоттор, саха ырыата тойуга барыта олоҥхону кытта быһаччы сибээстээх диэтэхпэ туох даҕаны саарбахтааһын уонна омнуулааһын суох буолар. Эһиги Киджа уонна Мария Михалева Макина толорууларыгар Аар Саха диэн ырыаны иһиттигит. Оттон билэргит эбитэ суоҕа эбитэ дуу саха иһигэр барыта холбоон анаан-минээн олоҥхонон дьарыктанар 60-ча ыччат дьон баар дииллэр. Олортон саамай бастыҥнара, биир саамай бастыҥнара уоннаттан туох да киһи кыбыстыбакка этэр хорсуннара бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Олоҥхо Баатыл биэриитигэр оттон кэлэн бары кытта сылдьаллар. Ото Саха сиригэр Олоҥхо ыһыаҕа аан бастаан 2006 сыллаахха Сунтаарга ыытыллыбытын киһи барыта билэр буолуохтаах. Онтон бэттэх республика 15 улууһугар бу үтүөкэннээх тэрээһин буолан ааста. Ол Биллэн турар, бу ыччат дьон олоҥхоҕо дьулуһарыгар, бу олоҥхо сиэрэ-туома, ыһыаҕа көстүүтэ бу киэҥ маассаҕа тарҕанарыгар туох да үрдээх олоҕо өҥөлөөҕө туох да саарбаҕа суох. Оннук. Дьэ, күндү доҕотторбут, иккис түһүмэххэ кыттааччыларбыт олоҥхо уус-уран тылынан көмөлөһүннэрэннэр бу билиҥҥи олоххо туттар тэриллэрбит туһунан тыыннааҕымсытан бэйэлэрин ол олоҥхо уус-уран тылынан туойан, хоһуйан иһитиннэриэхтэрэ. Оннук. Билигин экраны болҕойуоххайыҥ. Вера Цыпандина тыыннааҕымсытыы ньыматынан олоҥхо баай тылын туһанан тугу хоһуйар эбитий истиэххэйиҥ. Былыргы быһылааннаах, былаҕайдаах дьыллар быралыйар быраман ырааҕар диэҕи билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ. Урукку оһоллоох, ороскуоттаах одун дьыллар уларыйар уҥааргы өттүлэригэр диэҕи күн бүгүҥҥүлүүр кэмнэрбитигэр. Кыыс оҕо кылаан бэрдэ буоламмын, хоммут уоспун хоннорон, өрөөбүт уоспун өһүлэн, сатыыр сатаабат да буолларбын, олоҥхом тылыгар Өйбөр-санаабар киирбит тыллары холбооммун, кэрэ кэпсээн гын табылыннар эрэ кэрэ кэпсээн гынаарыбын сиэркилэни хоһуйан саҕалаатаҕым буоллун. Кыыс оҕо кылаан бэрдэ буоламмын, күн тура-тура кэрэ бэрэлэбин көрүнээрибин, эйиэхэ эрэ тиийдэрбин сиэркилэм барахсан, Мин бу мин обуйук уостарбын, моонньоҕоннуу хара харахпын, дьэдьэн тэтэрбит дьэдьэннии, мин тэтэрбит дьэдьэннии тэтэркэй иэдэстэрбин тупсартан тупсар иһэр гына эн эрэ көрдөрөҕүөн. Онуоха сиэркилэм барахсан субу курдук диэн миэхэ эппиэт харда биэрэн үөрдүбүтэ. Суақтарыгын таранарыгын көріммен сақамадал. Эн сиэркилэм барахсан миигин күнүн аайы үөрдэ турбут эбитэ үһү. Вера ити үчүгэй баҕайы форманы тута булла сиэркилэтин уонна бэйэтин кыыс номоҕон дьүһүннээх кыыс иккиэн диалогтаан ыллылар. Мин саныахпар ити наһаа интэриэһинэй. Уонна оттон манна бу уустук буллаҕа дии. Холобура олоҥхо тута хоһуйуу буолбатах, тойук буолбатах. Ол гынан баран мин саныахпар кыайа тутта дии саныыбын. Манна хоһоон да баар. Уонна ким олоҥхо кыыһын туга ырыатынан кини ол сиэркилэни ыллатта мин сөбүлүү иһиттим. Эти Свет мой зеркальце скажи диэнтэн ньуучча остуоруйатыгартан Пушкин суруйбутугар куруутун баар. Анан бу механаабар Вераҕа хүддээх чэпчэки соҕус тема түбэстэ дуу диэммин этиэхпин баҕарабын. Ол гынан баран кини бу мантыгатыгар бэйэтин сэбэрэтин уонна ол онтугатын хайтах бу сиэркилэ киниэхэ төттөрү хоһуйан эппитин хүддэ үчүгэй баҕайытык уустаан-ураннаан тойугунан толорбута сүрдээх кэрэхсэбиллээх, онон дьэ кинини хайгыахха эрэ наада. Вера Сыпандина тута хоһуйууга талан ылбыт тиэмэтэ, өтөн кэлбит тиэмэтэ иһиэркилэ. Отто бу иһиэркилэни кини олоҥхо тылынан хоһуйуохтаах этэ диэн кэтэһэн олорбутум. Холобура, бу иһиэркилэ диэн хака үгэһигэр улаханнык элбэхтик туттуллубат буоллаҕа дии. Биир үксүн холобура нуучча остуоруйаларыгар, тибеттэргэ эҥин эпостарыгар көрсүөххэ сөп. Оттон мин манна буоллаҕына холобура Вераҕа тэҥнэбили кэккэлэтин этиинэҥин олох истибэтим. Уоннаттан хаатар ити ырыаҕар тойуккар дьэ ырыа тойук били куоластаах киһиэхэ уонна хатаан ыллыыр туойар киһиэхэ хаамай абырыыр биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Аны холобура эн итиннэ эмиэ холобура туруору ыһытыары аллитерацияны бэккэ диэн сааһылаан эмиэ эппитиҥ эбитэ буоллар холобура мин эргиэм этэ диэммин эттим уонна хайда эрэ туоххун куолаһыҥ тональнаһын наһаа үрдүктүк ылан кэбистиҥ. Ол иһин итиннэ били бүтэһигэр эмиэ тыыныҥ эмиэ тиийбэтэ уже мин чувствуйдуубун. Оннуттан хитиһини баҕарабын кэлэр түһүмэххэ. Күнү доҕоттор, олоҥхоҕо омуннааһын диэн ньыма баар. Бу ньыманы өскөтүн холобур омуннуур тыл-өһү олоҥхоттон быраҕан биһэр буолла харааһата туох таһаарбах олоҥхо чиэппирэ эрэ хаалар буолуохта быһар быһаҕаҕа. Бу атын греческай эпостарга омуннуур ньыма эмиэ баар эбит буоллаҕына саха олоҥхотугар тэҥнэһэр арааһата уоҕа буолуо диэн манна туора омук истибэтигэр отто бүөмнээн кырата киһиргээн ылыахха сөп. Дьэ билигин бу ньыманы толорон туһанан Станислав Иванов толоруутун көрөбүт. Ханнык предмети эмиэ экраҥҥа болҕойобут. Билигин экраҥҥа тахсыаҕа. Идера доҕоттор, компьютер, ноутбук турар. Интернет. Интернет. Кытааччыбыт толкуйдуур. Бу темаларын кинилэргэ да бэриллибэтэҕэ. Сибилигин кэлэн көрөллөр уонна тута хоһуйаллар. Олус уустук. Былыргыны былыты быыһынан аргыый сэгэтэн көрбүппүн, ааспыт үйэлэри уҥуордаан, урукку дьыллара муһулуччу уларыйыыларын, биэстээх харчы саҕа табыллыбатах бааһынайдыҥы харахпынан ойуулаан, тымтык көмүс тылбынан дьырылатан, эркэх соҕустук омуннаан ойуулаатахха, Орто дойдум киэҥ ньууругар билэ-билэ билбэтэҕэ буолан этэр элбэх эҥин эгэлгэ тылбынан этэн кэпсээн эгэлдьитэн истэхпинэ тэлгэһэбинэн муҥурдаммата орто дойду олоҕун дойдутун хитимниир билиҥҥи кэммим бастыҥа бириэмэни эккирэтэр биир эрэйгэ Айыы хаан аймаҕа билбэтэҕин билэр, көрбөтөҕүн көрөр, дойду хитимэ баһылаан үүнэн-үөскээн турар кэмигэр. Дойду ситимиттэн хымыйа дуу, чахчы эбитэ дуу доҕоттору мунньан киһи аймах кэпсэтэн билсэр баччаабыта эбитэ үһү. Орто дойдуга онно көрбүтэ баһаам элбэх ахсааннаах атастардаммыттар эбит уҥа диэки көрдөххө уларыйа сылдьар улуу доҕоттордоох. Ааньа дойдуга ким тугу сиэбитин хайдах аһаан сиэн олорбутун аал уоккардайан тэпсэрнэ оҥостон алаһа дьиэтэринэн олорорун бил-билэ билэ-көрө олорор хүббэ биир урдугуна үйэбигэр дойду иһитимигэр араастаан ньымаҕа билэр билбэт тылларынан бу орто дойдуну баһылаабыт техникабыт ырыалаах тойуктаах буолар эбитэ үһү. Орто дойдум олохтоҕун истэ көрө эргэҕэлэр Тэгэттэн тэлэһийэн кытай сирэгэр тиийэ Олоннуабыс билэн көрөн инникини өтө көрөр маны кебастыңа буолуҥ диэммин үтүөн арын алгыспын үрдүгүтүгэр сүктэр диэн мөнүүтүннэн мөлбөр höкүндэннэн hөгүллэр бэрт кылгас бириэмэҕэ ыллаабыт эбит үһү. Но. No. Ага. Станислав, оттон ити интернет ситимэ куйаар ситимэ дииллэр сорохтор наһаа уустук итини бу мүнүүтэ аҥаара токкуйдаан баран ити туһунан бэйэҥ санааҕын этэриҥ кырдьык наһаа уустук буоллаҕа дии. Онон хайдах этэр эбитэ буоллар диэн олордохпуна Маҥнай бэйэм да өйдөөн көрбөтүм. Кырдьык, туох ту интернет ту, ноутбук ту, ол гынан баран мен аныахпар санааҕын бүтүннүү эттиҥ, даҕаны хитэрэппэтиҥ быһылаах мин көрдөхпүнэ ити адьатар эмиэ элбэх буоллаҕа дии ити ситиммит интернет. Чо молодец дии саныыбын. Дьэ, быһырыга букатын айас Станислав молодецтаата диибин. Тоҕо диэххинэ, ровно олоҥхоһут истэтиминэн кини дьигинэн эттэххинэ бу Аан ийэ дойдуну бүтүннүүтүн анаарар санаатынан бука барытын олоннук көрөн-истэн, бу маннык кэпсээтэ дөксөн тугатын интэриниэтэ ыллаата диэн маннык холобур туохтуур буоллахха, этэр буоллахха, киһи бэрт дьикти хоҕус үөрэ-дьүөрэ тылынан тута хоһуйар дьоҕуруҥ айас улахан эбит диэммин сүрдээҕин сөхтүм уоннаттан эйигин улаханнык хайҕаатым быһырыы. Станислав талбыт темата, оттон кинигэ кэлбит темата ноутбук, интернет хитиме диэн буоллаҕа. Дьик этэргэ дылы улаҕата биллибэт туохтаҕаны киэҥ уонна киһи аҕыйах бириэмэ иһигэр хоһуйан кэбиһэр кыаҕар тиийбэт диэхпин баҕарабын. Уустук тиэмэ диэммин Бэлиэтиибин, ол гынан баран бу Станислав бэйэтэ тута хоһуйар дьоҕура лаппа таһымнаах буолан, бу теманы иһин арыйа сатаата диэхпин баҕарабын. Уоннаттан биллэн турар кини ырыата-тойуга эмиэ бу манна быһаата. Онон буоллаҕына мин Станиславтан бу ырыагаттан астынным. Сөп дьүүллүүр сүбэҕэ махтал. Махтанабыт. Дьэ, бүгүҥҥү күрэхпитигэр биһиэхэ алта кыттааччыбыт күөн көрсө сылдьар. Оттон бу бүгүҥҥү биэриибит түмүгүнэн уонна эһиги күндү көрөөччүлэрбит ысымыс куоластааһыҥҥыт түмүгүнэн икки кыттааччыбыт туоруохтаах. Оттон номнуо биир нэдиэлэннэн аныгы субуотаҕа 22 алтынньы 22 күнүгэр Үөгүлүүр үптээх хаһыытыыр хаччылаах, мөлүйүөн аҥаардаах 500 тыһыынчалаах күрэхпит финала буолуоҕа. Дьэ, онно билиэхпит, хайаластара бу кыттааччыларбытыттан ким 500 тыһыынчаны сүүйэн ыларын. Билигин буллаҕына салгыы студияҕа Анастасия Алексеевна көрсүөххэйиҥ, сиһилии хоһуйуу ньыматынан киниэхэ туох түбэһэр эбитий? Дьэрэ экраны болҕойобут. Куорат. Куорат, аныгы куорат көстүүтэ. Массыыналар, дьиэ-уот бөҕөтө баар. Биллэн турар, эмиэ киһи куорат туһунан бэл көннөрү да тылынан этэргэ уустук буолааччы били кэпсииргэ буоллаҕа дии. Ону кини буолаары буолан билигин бу олоҥхо ньыматынан, олоҥхо туттар ньыманан дьэ хоһуйа иһитиннэриэхтээх дьэ билигин кинини болҕойобут. Дьэ буолуохтаах. Аныгы үйэм олоҥхотугар билиҥҥи кэбим кэпсээнигэр хамсык хонуктарым хоһоонноругар былыргы олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон олорон эрэ олоҥхо номооҥустан оччотооҕу бэйэтин олоҕун туһунан онолутан хоһуйан Куһаҕана буоллаҕына кулдьугуратан киирэн бардаҕына эриэккэһэ буоллаҕына эмис түмэппит курдук этэн-тыынан эрэгэлдьитэн эрэрин курдук мин диэтэх кииннэ үүтүн саҕа кыараҕас харахтарбынан сымар телебииһэр диэки өрө көрөн таһаарбытым дьэ дуо доҕоттоор хайа курдук хайалардаах эбит үрдүк нуоҕай бэргэһэлэрдээх курдук хайа үүнэн тахсыбыт хайа үүнэн тахсыбыт үрдүк куораттар дьэ силбэһэн тахсыбыттар эбит. Улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт, унаар-мунаар урсуннаах, киэҥэ кэйээрэ биллибэт, кэйбэлдьитэ көстүбэт киэҥ киэлилээх куорат диэн аан ийэ дойду барахсан айыллан тэриллэн турар эбит доҕоттоор. Дьэ, уҥа диэки одуулаан көрбүтүм, хаҥас диэки кыҥаабытым, хантан хааннаахтары, кимтэн кииннээхтэрэ эбитэй диэбитим, Кытай бахсынат уустара да буоллаллар, кытаҕастарынан булкуйан таһаарбыттарын курдук тимир көлөлөр сүүрэкэлии сылдьаллар эбит. Хонуу-хонуу муҥунан хороҕор муостаахтарым диэбитим, отой даҕаны тохтоло суох сүүрэр тимир көлөлөр субу-субу сүүрэкэлэһэ сылдьаллар эбит. Дьэ онтон хаҥас диэки ханыйан тутан көрбүтүм, били Тааттам талыы дьахталлара доҕордоһон тураннар торолуһан кэпсэтэ тураллар диэбитим баара, отой даҕаны мэндиэмэннээх таас дьиэлэр мэндэһэн тураллар эбит. Онтон буоллаҕына хаҥас диэки хайыһан көрбүтүм, били хаҥалаһым дьахталлара хоннохторуттан тутуһаннар хаамсан ханалдьыйан иһэллэрин курдук диэбитим. Отой даҕаны курустаал таас дьиэлэр курулаһан көстөллөр эбит. Дьэ, ол буоллар маннык кэрэ дойдуга кимнээх хайалар үүрүттээн тиэргэн тэринэн уһай олонон олороллор эбитий диэбитим. Бэйэбэр дылы таллаар кулгаахтаахтар, икки атахтаахтар, иннинэн сирэйдээхтэр, иэдьэгэй эттээхтэр, дьэ манна түбүрүһэн түмсэннэр үс сахан үөскэтээри, биэс сахан бииһэтээри, алта саханы аатырдаары, аал уоту оттоннор, алаһа дьиэни тэринэннэр, бур-бур буруо таһааран олороллор эбит дьэ доҕоттор. Дьэ ол курдук өссө туох баар эбитий диэн олоотоон көрбүтүм дуо доҕоттор. Тор. Били биэс күннүк сиртэн мэтириэт охсуллар бэрбээкэйдээн куолар курдук мэтириэн туралларын кэриэтэ мэндиэмэннээх таас хайаларым истэрин өтө көрөн таһаарбытым. Дьэ онно буоллаҕына били кулугураһа сылдьар кулуттар барахсаттар күннэри-түүннэри олороннор көмпүүтэргэ умсары түһэннэр үлэлииллэр эбит. Ханалдьыһа сылдьаннар, хамначчыт кыргыттар кэлэ-бара сылдьаннар туора-маары сотоннор тутталыыллар эбит, дьэ манна далбар хотуннаахтар эбит, тойон аҕалаахтар эбит. Настя олох молодец. Мин итинник эрэ былыргы оҕонньор көрүүтүнэн хараҕын симэн баран дьэ кини бу билигин билигин дьэндэйбит таас куораты ойуулаан таһаарда. Уонна ти олоҥхону кытта олох олох дьүөрэлэһэр. Уонна олоҥхо тылынан дии санаатым. Онон буоллаҕына быһырыыга эмиэ олох астынан иһиттим Настяны. Настя олоҥхоҕо Оҕо эрдэҕиттэн киирбит буолан олоҥхо тылын туттарга олус наһаа үчүгэйдик үөрэммит киһи. Уоннатан бу манна кини кыра оҕустук ситэри эппэтэ дии саныыбын. Били Ойуунускай сүүс сыллаах былаанын туолуутугар уол онно хоһуйан кэбиспит куоратын холобур үчүгэйдик кэпсээбит эбит уоллар дөксө үчүгэй буолуо эбитэ буолуо. Барантан бу этэр эриэккэс тыллардаах саҥарар сатабыллаах саҥалаах буолан кини уол онтугатын сүрдэ үчүгэй баҕайытык син биир саҥа куораты хоһуйан таһаарда. Онон бэйэтин сыалын соругун үчүгэйдик ситтэ дии саныыбын. Настя Алексеева хоһуйуутугар оттон дьиҥнээх оттон олоҥхо үөрэ-дьүөрэ тылын бэккэ диэн астынан олорон иһиттибит. Тута хоһуйуу баар, тэҥнэбиллэр да бааллар, кэккэлэтэн этии да баар, туруору сытыары аллитерация да барыта толору туттулунна диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон бу Настя бэйэтэ самородок буоллаҕа дии. Онон холобура билиҥҥи кэмҥэ баар ыччаттарга кини холобур буолар, ону уопсайынан бу маннык ыччаттардаахпытыттан биһиги үөрүөхтээхпит уонна кини били эттэ ылла даҕаны бу маннык холобура түмүктэри көрдөрөр буолбатах кини били этэргэ дылы сындааһыннаах уонна сылайбат үлэтин түмүгэ буолар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһиги бу проекттан дьэ бу Настя курдук эмиэ хомоҕой тыллаах уонна олоҥхо тылын олох тутах билбитинэн уонна олох сатабыллаахтык кыайа хотор баай тыллаах олоҥхо үөрэ-дьүөрэ тылынан саҥарар эдэр ыччаттарды таһаарыах тахсыахтара диэн эрэнэбит. Онон Настяттан наһаа астынныбыт. Оннуттан хаһан баарар ханна баҕарар ити курдук холобура эрийсиилээх уонна оттон эрбиитиһин курдук эмиэттэн киирсэр дьоннордоох күрэххэ дьүүллүүр сүбэҕэ олорор наһаа астык буоллаҕа дии. Биһиги эмиэ эһигиттэн үөрэнэбит. Оннуттан олох эһитини бу этэргэ дылы ытыспыт үрдүгэр түһэрэ сатаммыт көрөбүт, истэбит. Сөп, дьүүллүүр сүбэҕэ махтал буолуҥ. Орто күнү доҕоттор, олоҥхо кэрэтин уонна кини аныгы да кэмҥэ саҥалыы иһиллэр кыахтааҕын көрдөрөр биһиги биэриибитин Саха Республикатын төрөөбүт тыллары харыстыыр уонна сайыннарар судаарыстыбаннай программатын чэрчитинэн итиэннэ Саха Республикатын тас сибээскэ министиэристибэтин уонна Өксөкөлөөх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин өйөбүллэринэн тахсар. Оттон билигин кэлэр кыттааччыбыт номнуо оллоонноон олордо. Кини аата Альберт Шестаков. Альберт Шестаков тыыннааҕымсытыы ньыматынан дьэ доҕоттор ханнык туох биридимиэти хоһуйар ыллыыр эбитий? Эмиэ телевизорга болҕойобут, көрөбүт. Дьэ доҕоттор, телевизор таҕаса, телевизор иһигэр телевизор. Биллэн турар, кини билигин аҕыйах секунда эмиэ бэлэмнэниэҕэ. Өскөтөн бу иннинэ улахан куорат эбит буолла, манна суос соҕотох дьэ телевизор ол гынан баран бары билэрбит курдук телевизор бэрт дьиктилээх. Дьэ маны Альберт хайдах хоһуйар эбитий? Дьэрэ Альберт диэки биһиги болҕойобут. Кини санаатын сааһылыыр, санаатын түмэр. Уолур уулаах охтормастаах айармаан күннээх орто туруу дойдуга билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына телевизор барахсан үөдүйбүтэ эбитэ үһү. Дьэ ол курдук маннык бэйэлээх мааны мандардаах телевизоры икки атахтаах иннинэн сирэйдээх ичээнэттээх икки харахтаах киһи барахсан айбыта эбитэ үһү. Күннэтэ түүннэри одуулаан көрөргө, НВК каналын көрөргө айыллыбыт телевизоры эдэриттэн эдэриттэн кырдьаҕаһыттан тутулуга суох күнүстэри-түүннэри холбоон олорон көрөллөр эбит доҕоттоор. Дьэ да доҕоттоор, бу маннык бэйэлээх мааны мандардаах үрдүк мындаалаах орто түһүлгэ дойдуга аныгы үйэҕэ уон тохсус эбитэр дуу, уон ахсыс эбитэр үйэҕэ дуу телевизор барахсан киһи аймахха тэнийбит эбит. Дьэ буоллаҕына бу телевизор иһигэр телевизоры көрөн олорон хоһуйдахпына саманнык эбитэ үһү. Билиҥҥи үйэҕэ үрдүк, үрдүк да үрдүк, уһун да уһун ЖК телевизоры дьон аймах бары одуулаан көрөр, көрөллөрүгэр ордук, ордук, ордук буоллун диэннэр пульттаабыттар эбиттэрэ үһү, элбэх-элбэх кнопкалаах. Дьэ ол курдук биһиги эбээлэрбит, эһиги эбээлэргит, кинилэр эбээлэрэ, эһээлэрэ кунуопканы баттааннар, мантан киэһэ бу НВК-ны көрөн олорор сэргэх аан да саха саарыннара, далбар хотуттара, эр бэртэрэ. Бу телевизор нөҥүө биһиги олохпутугар туох ханнык буола турарын одуулаан көрөллөрө эбитэ үһү. Бу маннык телевизоры көрөн олорон киһи аймах барахсан билиитэ кэҥиир, өйө сааһыланар эбит доҕоттоор. Сэттэ аҥаар чаастан киэһэ хойукка диэри НВК каналы биһиги дьоммут сэргэбит одуулууллар эбит доҕоттоор. Альберт били олоҥхо тылынан олоҥхоҕо били хараабылга тоһоҕо да баар буоллаҕына ону бүтүннүү хоһуйан бурдук бүтүннүү хоһуйар ол ньыманы билигин тутунна уонна телевизор тула Ото киһи иһирдьэ киирдэҕинэ баҕар тугу эмит эбии этиэ эбитэ буолуо, ол гынан бу кини телевизорга бэйэтигэр, онтон ити пультугар тиийэ, элбэх кнопкалаах пультугар тиийэ хоһуйда. Мин саныахпар оттон Альберт маарыҥҥы түһүмэхтээҕэр билигин чорбойдо дии саныыбын. Тэн дьигинэн эттэххинэ, мин бэйэм сибээс инженера буоларым быһыытынан телевизор ис тугун үчүгэйдик билэрим быһыытынан ханна хайтах сиртэн төһө элбэх канал тиийэн кэлэрин иҥин холобуртан үчүгэйдик кэпсээбит эбитэ буоллар. Аан ийэ дойдуга буолар турары бука барытын көрдөрөөччү биһиэхэҕэ көрөр харахпыт, истэр кулгаахпыт биһиэхэ туох баар сибээспит бука барыта мантан тиийэн кэлэр диэн эппитэ эбитэ буоллар дөксө үчүгэй буолуо этэ. Ол даҕаны буоллар кини олоҥхо тылынан бэйэтин кыаҕынан үчүгэйдик кэпсии сатаата. Онон хойукка өттүгэр дөксө даҕаны эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Альберт Шестакову бу олоҥхо баатыл маҥнайгы биэриилэриттэн көрөбүн уонна наһаа хорсунун хайҕыыбын уонна уопсайынан эмиэ бэйэтин кыаҕын толору инникитин туһаныа диэн наһаа эрэнэбин. Отто бу тема бүгүн буоллаҕына уратыта диэн олоҥхо тылынан хоһуйуу диэн буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына уопсайынан хака кэрэ тылын бары дэгэтин, кэрэтин, хатабылын табатайынан туһана сатыахха наада этэ. Холобура кэккэлэтин этии, биитэр холобурдаан уонна оттон хаамай биир хака тылын хаамай сүрүн мааныта уонна минньигэһэ, кэрэтэ туруору һытыары аллитерацияны ол аата тылы хөпкө наардаан туһаныы киэргэтэн онон киэргэйэр буоллаҕа дии хака тыла. Оттон хорсун уонна бу телевизор туһунан НВК-лары бэккэ диэн рекламалааты диэн этиэхпин баҕарабын ону Никитин били ааспыт биэриигэ Елизавета Мигалкина эмиэ үчүгэй баҕайы эти киллэрбитэ ону бу олоҥхо баатыл хаҥаттан хаҥа көстүүлэри уонна хаҥа идеялары биэрэр эмиэ биир күүстээх биэрии диэн чопчулуохха наада. Ситиһини баарабын, Альберт. Өссө биир түһүмэх бар. Дьэ, Альберка күллэртээн үрдүтэлээн ааспытын иһин, оттон дьүүллүүр сүбэҕэ сүрдээх үчүгэйдик дьүүллээбиккит иһин махтанабыт. Оттон Айталина Крыловаҕа дьэ туох түбэһэр эбитий билиэххэйиҥ эрэ. Түлүппүн. Дьэ бу аныгы сиэп телефонун кини буллаҕына омуннааһын ньыматынан дьэ омуннаа үрдээн кэптээн барыбытыгар иһитиннэриэхтээх. Бу эмиэ биллэн турар олус уустук. Оттон гынан баран бу телевизор да телефон оттон иһин майгыннаһар өрүттэрдээхтэр буоллаҕа. Инньэ гынан билин дьайтарина бэрт кыратык эмиэ толкуйдуу түһэн баран хоһуйуутугар омуннааһыныгар киириэхтээх. Дьэрэ, истэбит Айталина көрөбүт. Айталина кыратык бэлэмнэнэр, толкуйдуур. Былыргы былдьаһыктаах дьылларга олоҥхолоон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ дьону-сэргэни саататар көрү-нары кэпсиир эбит буоллаҕына, билиҥҥи сүүрбэ биирис үйэҕэ оллоонноон олорон дьиэҕэ арай киирэн көрбүтүм. Хаҥас диэки хайыстахха, уҥа диэки одуулаатахха ким даҕаны кимиэллээн сылдьара биллибэт эбит. Бу ыаллар ханай хаас курдук хантаспыт кинииттэрэ Тойон уол уолаттара кыталык курдук кынтаспыт кыргыттара ханна баалларый диэн уҥа диэки одуулаатахха хаҥас диэки хайыстахха ким даҕаны кимиэллээн биллэрэ сылдьыбат эбит арай көрбүттэрэ доҕоор киэһэтин даҕаны күнүһүн даҕаны бары оччугуй тухха бэйэлээх төлүппүөн доҕордононнор олороллор эбитэ үһү. Киэһээҥҥи аһылык ыас хараҥа буолуута ийэлээх ыал Ас астыы олорон көрбүтэ, ырысыаба барыта оччугуй тухха доҕоругар баар эбит. Онтон көрбүттэрэ кыракый кыыс оҕолоро YouTube холбонон интернет ситимигэр тахсан мультик көрөн оллоонноон олорор эбит. Арай доҕор ыал аҕата суунар хоһугар киирэн онтун-мантын өрөмүөнүн толкуйдаан көрбүтэ, Ютубка киирэн эмиэ онтон одуулаан онон көрөн Оччугуй тухха бэйэтин доҕорун тутан олорор эбитэ үһү. Дьэ ити курдук аныгы үйэбитигэр анысханнаах айгыардаах орто туруу дойдуга аан дойду ситимин арыйар ойон туран оҕо киһи сарсыарда ойон туран ойон турда даҕаны оччугуй тухха доҕорун туппутунан уһуктар бу диинник холбоон сарсыардааҥы үөрэҕэр онон салҕанан барар буолбут үйэтэ кэлбит эбит турдар эрэ төлүппүөммүт омуннуран субу курдук диэн саҥа саҥаран ырыа ыллаан ыпсара турбут эбитэ үһү Айгыры силик бэйэлээх айгырастаах ньуурдарыдык орто дойдум сарсырдаҥы күлүгэ саҕаланны ситимҥэ киирэҥҥин хан дойду сонунун билэн көрүөх эбиккин буолары буолбут сонуну WhatsApp нөҥүө тутуй дьэрэ доҕор ийэҕэр эрийэн ыйытыаҥ күөҥҥи күөскэ тугу ыларыгын диэн омуннаах саҥалаах буола турбут эбитэ үһү. Айталина эмиэ балаһыанньаттан олус хатабыллаахтык үчүгэйдик таҕыста дии саныыбын. Ол курдук киниттэн бииринэн үчүгэй баҕай ыал олоҕун сюжеткынан ити телепүөн туһунан кэпсээтэ уонна иккиһинэн манна наһаа үчүгэй наһаа туох хытыы тыллаах сарказм бар аха уонна буоллаан оттон бу орто дойду олоҕун ыалын олоҕун адьатан эрэр тэрил туһунан кэпсээтэ уоннаттан тимаарын эппитим курдук олус мааны куолаһынан ити төлүпүөн аатыттан ыллаан биэрдэ мин эмиэ олох Айталина молодец таһыччы дии санаатым. Отон бу ааспыт икки сылга хамсык саамай турбут кэмигэр киһи барыта интернет уонна төлөпүөн нөҥүө компьютерга олороннор эрэ үөрэннилэр, үлэлээтилэр. Ол онон бу уосанан Айталинаҕа эмиэ сүрдээх солун буолбатах, сүрдээх эмиэ киниэхэ бэйэтин үчүгэйдик олоҥхоһут быһыытынан билинэн билинэр киһиэхэҕэ бу бэт эмиэ чэпчэки соҕус тиэмэ буолла быһыыннаах дии санаатым. Тын дьигинэн эттэххэ кини бэйэтин бу наһаа үчүгэй баҕайытык үөрэ-дьүөрэ тылынан бука барытын олоҥхо олугун барытын толорон, хаамтаран тиийэн бу маннык наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ бу смартфон, телефон туга киһиэхэ туһалааҕа, киһиэхэҕэ алдьатыылааҕа иҥин бука барыта ахтылынна. Инньэ дии санаатым. Онон туох даҕаны олус наһаа бу Айталина молодецкин дии санаатым дэ. Айталина Крылова сотовай телефон туһунан бэккэ хоһуйда диэн эргээн олоробун. Оттон бу кырдьык даҕаны Айта куолаһа хаамай дьэ кини баайа буоллаҕа дии. Онон куолаһа бэккэ диэн түрүппүөн чоргуйарын барыбытын даҕаны хараһа сырдаттан хам тутарын курдук оттон бу хеп наһаа үчүгэйдик хоһуйда уонна киһи хараҕар барытын көрө олорор курдук дьүһүйдэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онтон мин бу олорон истэммин бу холобура билиҥҥи кэмҥэ баар араас техникалар уонна холобура бэйэлэрин холобура ааттарын сахатытыыга эһиги холобура эдэр ыччат олоҥхо тылын өһүн олох хатаан дэбигис туттар дьоннор холобура итиннэ үлэлэһиэххитин сөп диэн мин көрдүм. Холобура бу түлүппүөнү Ньурба биир эмиэ саха тылын өрө тутааччыта өрүкүйбүгэ диэн сэлэспэ диэн тылбаастаан турар. Онон буоллаҕына бу инникитин эһигиттэн эмиэ хордах курдук диэххэ дуу, ханаа курдук, идея курдук ити этэбин. Хахатытыыга эмиэ үлэни ыытыаххытын хөп эбит диэн. Итиһиини баҕарабын. Сөп. Дьүүллүүр сүбэҕэ махтал буоллуҥ. Күнү доҕоттор оттон олоҥхо саҕаланыытыгар киириитигэр аан дайыллыыта уонна кино айылҕата туохтан пыктаан-чыппыктаан олус сиһилии хоһуллар. Билигин сорудаҕы Никита Янитовка биэрэбит, кини дьэ сиһилии ымпыктаан-чымпыктаан ханнык малы көрөрүн экранмытыгар көрүөҕүҥ. Предмети? Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатыаххайыҥ, бу хиппилигин хаманна бу хиппилигин көстөн көстөр предмети оҕолорбут тута көрөннөр хаһан даҕаны эрдэ көрбөтөхтөрө субу хиппилигин эрэ көрөллөр уонна бу олороннор хоһуйаллар. Дьоно Никитаҕа билигин көтөн иһэр сөмөлүөт хартыната көһүннэ. Оттон эр киһиэхэ иһин чугас соҕус буолуу эбитэ дуу, хайдаҕа эбитэ дуу чэ. Онуттан билигин билиэхпит. Оттон бэлэм буоллаххына баһаалыста. Билиҥҥи кэмим биһиктиир биитигэр аныгы сыллар айар тутар кубулҕаттарыгар олоҥхоһут буолан оллоонноон олороммун ол бу диэн олоҥхолоотоҕум буолуохтун. Аныгы сахалар ааннарын үрдүгэр аалыстар, билиҥҥи сахалар бастарын үрдүгэр баайсар, күтүр көмүстээхтэр күөҥҥэ туттар, көмпүүтэр көмүстэрэ күлүмдүү күөдьэйэн турар кэмигэр сүүрүбэ биири сүүйэм сүүрүбэ иккис сылыгар олоҥхоҕо саха буоларбыт быһыытынан саҥарар дьааһык иһигэр саха буоларбыт быһыытынан саргылаах олоҥхобутун түбэспит тиэмэбитинэн салайа тутан эрдэхпит. Сүүрбэ биири сүүйэм сүүрбэ иккис сылыгар өксөкү кэлэр кыылбыта билиҥҥи туругунан маннык буолар эбит доҕоттоор. Көтө кыырай халлаан халлаан кыырай маҥан халлааҥҥа көтөн тахсан көрөн көрдүм доо доҕоттоор хаҥас диэкиттэн уҥа диэки көтөр кынаттаах кынаттаах кырылык кырыччы көрбүт кырылаччы көрбүт кытаччы көрбүт кытаанахтык көрбүт кытаччы көрбүт харахтардаах кэннинэн түннүк бөҕөлөрдөөх курдуру көстөр сөмөлүөт диэн көтөрдөрө күрүлүү көччүйэ көтөн иһэр эбит доҕоттоор Сөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлүгэр эппит көтөр ааллаах кынаттара сүүрбэ биири сүөм сүүрбэ иккис сылыгар кэтэн кэлэн манна харылыы киҥкиниир киэҥ халлааным үүтүн саҕатын үмүрү тардан көтөн килээдиэ киэптээн сылдьар эбит доҕоттоор. Онтон мин ону ол диэн тураммын маннык дьон хоһуйан айбыт ырыам маннык буолан биэрбит эбит үһүм. Көрө бу Көтөр кынаттах кыталык кылым кыҥкыначчы Кырылы көтө сылдьан кырай халлааным кырысынан субу маннык буолар эбит доо О, аныгы сыллар билиҥҥи кэмнэр ту икки атахтаах тугу айан оҥорботоҕой буоларай. Диэн бараммын арҕаа аартыга иирэр алай дилей долой үртүк аартыгын диэки салайа тутан кэбистэ. Көтөр кынатта. Дьэрэ Никита Аянитов көтөр аал туһунан хоһуйда. Мин ханыахпар буоллаҕына кини бэйэтин кыаҕын хитэрэ арыйбата дии саныыбын. Бу туоҕар хөмөлүөтүгэр эмиэ иҥнэн хаалла. Ол гынан бу, бу хөмөлүөт бу көтөр аал төһөлөөх элбэх киһини абырыырый, илинтэн арҕаа аан дойдуну бүтүннүү иилии көтөрүй, төһө төһө түргэнник кини барарын хитинне хитинне халгыы халгыы ити туһунан кэпсээбит эбитэ буоллар олох таһыччы буолуо эбит. Уоннаттан куолаһа киниэхэ эмиэ этэргэ дылы көтөр аала кини куолаһа мааны онон онон көмөлөһүннэрдэ чэтинник мин санаам Дьэ хаамай олоҥхоҕо дьүөрэлээх бу көтөр аал. Олоҥхо араас хаттыгастарынан Үөһээ дойдуга, Аллараа дойдуга Бу биһии бухатыырдарбыт көттүлэр ини, көппөтүлэр ини, айаннаатылар ини, айаннаабатылар ини. Дэкиилэр ол онно арааһы бартын көтөр аал оҥостоллор буолла. Холобур, аттара киҥкиниир киэҥ халлааны киэптии сиэлэр, эптиэ сындыы сулустуу сыыйылла көтөр эҥин диэн холобур этиллэр. Эбэтэр буоллаҕына дьэ уулаах былыты умса баттаан миинэннэр өрө көтөн тахсаннар ол курдук да киилэр оннук бу били айанныыр эбит буоллахтарына маннатын эйиэхэ туох даҕаны бу киһи айан кэбиспит көтөр аала билигин уҥуох хаҥас киһи бөҕөнү сүүһүнэн мөлүйүөн дьоннору дьэ илдьэ аҕала сылдьар ону хаамай үчүгэй тиэмэ Олоҥхоҕо дьүөрэлиэххэ, этиэххэ, тыыныахха, ону хайта эрэ ситэри арыйбатыҥ дии санаатым. Тоҕо да буоллар, бу били бэйэҥ ис кыаххынан ыллаан-туойан иһин ону биһигини үчүгэйдик сэргэхситтиҥ. Эйиэхэ кэлэр өттүгэр улахан ситиһиилэри баҕарабын. Никита Айнитов көтөр аал. Ото мин астынным диэхпин баҕарабын. Никита били бэйэтэ толорор ньымата эгэлдьийэн эгэлдьийэн хайдары киһини бээтигэр тардар туспа энергетикалаах диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан ити Өксөкүлээх Өлөксөйү ханыы түһэттэҕинэ эн холобура хөмүлүөт диэбэккэҕин көтөр аал диэҥҥин олох онно киирэн хаалыахтаах этиҥ. Ол оннук киирэн хаалар кыах эйиэхэ толору баар этэ. Тоҕо диэтэххинэ эн айар уонна дьүһүйэр кыаҕыҥ олох ис-искэр баар буоллаҕа дии. Хэп онно тайанаҥҥын өн сүсүйдүк бу теманы арыйыахтаах этиҥ. Чэ холобура эһэрги Хибиэрэп кыыл уола эмиэ Улуу Москваҕа көтөн иһэн хайдах курдук көтөр аалтан уопсайынан сөҕөн-махтайан эмиэ хоһуйбута хоһуйбутун билэбит. Гаврил Гаврильевич Колесов 1957 сыллаахха Москваҕа фестивальга баран иһэн эмиэ бу көтөр аалга олорон кини хайдах курдук айар кыаҕа уонна айар кута хайдах эрэ хамсаан дьалкыйан эмиэ өрүкүйэн үргэтэ көтөҕүллэн хайдах маннык эйгэҕэ киирэн ылбытын эссетыгар ааҕыахха сөп. Онон буоллаҕына холобура эн олоҥхо эйгэтигэр киирбит уонна тылын өһүн таба тайанан бэккэ дьүөрэлээн туттар киһи манна олох кыаҕын ылыахтаах этиҥ бу көтөр аалы. Хэп. Онон өссө биир түһүмэх баар. Аны ситиһиини баҕарабын. Түһүмэҕэ махтал буоллуҥ. Күнү доҕоттор манан биһиги иккис түһүмэхпит түмүктэнэр. Оттон үһүс түһүмэххэ киириэхпит уонна кыттааччылар бэлэмнэр кэмнэригэр рекламаҕа тохтуубут. Үһүс түһүмэхпитигэр киирэбит. Олоҥхоҕо аһака чочуллубут тыла-өһө, өркөн өйө уонна бу хурулла сылдьар тыллар нөҥүө кинилэр быыстарыгар эмиэ бу олох философията, киһи олоҕу анаарыыта сиэрэ-туома арааһа барыта көстөр. Жанр өттүнэн саамай уустук айымньы буолар. Манна норуот тылынан уус-уран айымньыта араас көрүҥнэрэ киирэллэр. Алгыс, тойук, чабырҕах, уопсайынан олус элбэх жанр киирэр. Онон дьэ бу биһиги бу үһүс түһүмэххэ биһиги алта кыттааччы фольклор ханнык жанрыгар күүстээҕин, ордук ханнык жанрын табыллан толорорун көрүөхпүт. Бу түһүмэх кэмигэр эһиги сөбүлүүр олоҥхоһу кытары куоластыаххытын сөп буолар. Бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбыт Вера Цыпандина. Киниэхэ ыалдьааччылар 55 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт, тэйэҕит уонна биир сыыппараны суруйан баран ыытаҕыт. Бу үһүс түһүмэх эрэ кэмигэр эһиги куоласкыт ааҕыллар. Күнү доҕоттор, Вера Цыпандинаны көрүөҕүҥ. Табылан анньатык сыппакка табары сарай түлүтү эбит Олону көҥүл тыл ылыбакка уараммын ырыанан Тиэрэдэбин аччанан долгуйар алааскыт минэн айаннаан испитэ арҕааҥы саҕаҕа ыраскыт ыстанан түспүтэ унаар күөх кырыска дугунун утааҕар чумпутук хампыта онтон бэрт сотору уктан олуун соһуйан хаалбыта сарсыарда чай олорон бөлүүн мин ат минним диэбитэ онуоха баҕатын толорон ийэтэ тойоннон биэрбитэ түүн түһэн ат минэн айанныр кыс оҕо сүктэрин Тэлекэтэ табар саҥата суох чайдыр кыбыстан төбөтүн төҥкөтөр кэнники кыстугу диэбитин эйиэхэ мин кыайан эппэппиэн түүл ханна төлкөтө тиийбитин мин бэйэм даҕаны билбэппиэн түүл ханна төлкөтө тиийбитин мин бэйэм даҕаны билбэппиэн Но. Күннүк урастырып Станислав Иванов былыр-былыргыттан Былыр-былыргыттан хака киһитэ атын үрдүтүгэр олордо даҕаны ырыаны, тойугу үрдүттэн туппутунан киирэн барар. Ол курдук биһиги дэгэрэҥ ырыаны былыр-былыргыттан ат тэтиминэн илдьэ сылдьабыт. Дьэрэ ол курдук Станиславка куоластыыр нүөмэргит иккис, 5 33 нүөмэргэ НВК диэн хуруйан тэйэн бараҥҥыт иккис нүөмэри туруораҥҥыт ыытаргытын умнумаҥ. Онон доҕоттор, онон Станиславка куоластаан бу кини ыллыыр эрэ кэмигэр иһиги куоласкытын ыытар кыахтааххыт. Ханатар эбит буоллахха дьүүллүүр сүбэ түмүгүнэн үс саамай аҕыйах бааллаах киһини быһаарыаҕа, онтон биир киһитин иһиги быһаан ылар кыахтааххыт. Онон кытаатыҥ, куоластааҥ. Боккуойа, ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа, ынаҕын кичэйэн ыаталыыр, ыамнарын былаанын куоһатыыр. Боккуойа, ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа, боккуойа, ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа. Күнүһүн кырабыл кылбаҥныыр, боккуойа от мунньан кынтаҥныыр, боккуойа ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа, боккуойа ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа. Киэһэтин дьоннорун түмэттиир, күннээҕилэни түмүктүүр. Боккуойа, ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа, боккуойа, ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа. Кыйыны хотону уруйдуур, кэрэҕэ үтүөҕэ угуйдуур, боккуойа ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа, боккуойа ынньыксыт боккуойа, букатын суох эбит боккуойа. Станислав Иванов толоруутугар боккуойаны иһиттибит, оттон кырдьык бу олоҥхоҕо туох бар ырыа, тойук, чабырҕах, алгыс, туох бар жанра барыта баар. Оттон биир киһитини барытын илдьэ сылдьар чахчы уустук буолтаах түмэн аттыбар бу олоҥхо театрынар тыаба силиинэ турар, кини оттон буга буга хэрийдэххэ барытын баһылыы сылдьара буолуо да битэр төһө уустугу уопсанан барытын баһылыыр. Оттон ити эрдэ эппиппит курдук олоҥхо иһигэр жанр барыта киирэр буолла дии, фольклор жанр барыта. Ол иһин ол быһыытынан киһи бу тойугу даҕаны, оһуокайы даҕаны уопсайынан чабырҕах иһин биир олоҥхону кэпсиир кэмҥэр, тылларын этэр кэмнэргэр кини олоҥхо бэйэтэ ылан киирэн барар доҕуутунан. Ол курдук кини киһи тыла өһөһин биир чабырҕахсыт тылыгар өһүгэр киирэр буолла дии. Ол иһин сөпкө этэҕин, киһи олоҥхону толорор буоллаҕына, бу фольклор бары көрүҥнэригэр барытыгар хайдар. Оттон холобур ара мин олоҥхо театрын үлэлиир тахпына, дьээн бу тэһин тойугун хатыыр эбикин чабырҕаххар мөлтөх оҕускун чэ онон пока гин диэн биһиэхтэрин сөп туһу. Оттон наһаа да пока диэбэтиллэр ол чабырҕаххар үлэлээ диэхтэрин сөп буолла диэн артыыс киһи буоларыҥ быһыытынан бу үлэҥ буоларын быһыытынан эн онно хайа өттүгэр мөлтөххүнүй даҕаны ол өттүтүгэр охтоҥҥун үлэлиигин. Сөп доҕотторуттан билигин биһиги үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Анастасия Алексеева тахсар. Киниэхэ куоластыыр нүөмэргит 3 5 33 нүөмэргэ НВК диэн баран үс нүөмэри хуруйаҕыт. Дьолос ханнаах дьуулу маҥаны халлаан дьууратыгар тура тэбинэ төрөбүт Дьулусхан субуйа сүрүк дьура хары аттык дьулуруйар ньургун. Боотур диэн олоҥхоттон быһа тардан, өбүгэм төрүт үгэстэрин туһанаммын ыллаан-туойан этэн-тыынан бардаҕым буолуохтун, доҕоттор. Тааларын налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьонноох. Тыа, тыа татта эбэ, тыа, тыа хотуҥҥа, тыа, тыа талыбаланан, тыа, тыа үөскэбит, тыа, тыа ойуунуһу, тыа, тыа удьуордаах, тыа, тыа ойуунускай, тыа, тыа оҕочоос. Итиэ, итиэ сурдурҕаччы, итиэ, ити олорон, итиэ, итиэ сурдурҕаччы, итиэ, итиэ суруйбут, итиэ, итиэ дьулусханнаах, итиэ, итиэ дьуруомаҕан, итиэ, итиэ халлааныгым, итиэ, ити төрдүгэр, итиэ, итиэ тура төрөбүт, итиэ, итиэ тура төрөбүт. Эдьэгэ, дьэгэ дьулусхан собуйа, эдьэгэ, дьэгэ сөрөк аттаах, эдьэгэ, дьэгэ хары аттаах, эдьэгэ, дьэгэ дьулуруйар ньургун, эдьэгэ, дьэгэ ботур диэн, саха үйэм ыччаттарыгар кэнчээрим ыччаттарыгар саас үйэ тухары кэрэ кэпсээн буолар отут суол олоҥхоттон оҥоллубут олоҥхо. Чэйин эрэ доҕоттоор, олоҥхолоон оонньор бахсан оллонноон олоҥходум оҕустан ааньа дайдайыллыбытын алҕаркаан тыгытыгар алтан арҕас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн киирдэҕин эрэ кисигэтэн тыынан эҕэлдьитэн киирдэҕин унаар мунаар көрбүт урааҥха саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диирэ эбитэ үһү. Былыргы дьылларым быланнаах мындатыгар уруккулар дьылларым уруккулар сылларыгар. О кайдыро кые кайдырэ ойон тахсар күннэрде ойон тахсар күннэрде охтон баранар мастарды охтон баранар мастарды орто туруу баран ание дойду диэн ананан айыллан үөскээбитэ эбитэ үһү. Но дьэ бу биһиги бүгүҥҥү биэриибитин тыыннаах доҕуһуолунан киэргэтэ олороллор Олоҥхо театрын тыыннаах доҕуһуолун үлэһиттэрэ Вероника Лыткина, Иванида Чарос, Прокопий Сыроватскай. Оттон талах курдаах тааттар хуолал Альберт Шестаков биһиэхэ тугу бэлэмнээн кэрбитий? Салгыы кинини көрүөх. Дэрэ. Күнү доҕоттор, оттон биһиги биэриибит Саха Республикатын төрөөбүт тыллары харыстыыр уонна сайыннарар судаарыстыбаннай программатын чэрчитинэн итиэннэ Саха Республикатын тас сибээскэ министиэристибэтин уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин өйөбүлүнэн тэриллэр. Ханатар эбит буоллаххына, кэлэр субуотаҕа биһиги финалбыт буолуохтаах. Финалга түөтэри киһи хаалар уонна оттон этиллибитин курдук мөлүйүөн аҥара 500 тыһыынча иһин тиийэ кэлэр. Олоҥхолуурум буолла миниме киирэн киирсэн көрүөм этэ диэн курдук. Ти доҕотторуттан билим иһи уһата киҥэтэ барбакка Альберт Шестакову көрүөх. Аҕыс иилээх саҕалаах хатааннаах мөҥүөннээх айгыр силикпээлээх аан ийэ дайдыга иннинэн сирэйдээх ичээнэттээх икки харахтаах айыы аймаҕа барахсан ыһыах ыһар эбитэ үһү. Өрөгөйдөөх үтүө дойдубар өнөрүк куйаас. Тыыннаах өҥ быйаҥ салаллыыта үрүн күн сарадаҥата түспүт чараҥын саҕатыгар үүнэн турдаҕа Унар күөх урусуннан хампа күөх хадьаһыннан торҕо күөх тугуста чэчэ күөх чэлэгийдэ унар күөх урусуннан. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибит Олоҥхо театрын, Олоҥхо ассоциациятын уонна Олоҥхо институтун курдук киэҥ улахан таһымнаах тэрилтэлэр көмөлөрүнэн өйөбүллэринэн буолар. Сөп доҕоттор, оттон биһиги билигин кэлэр кыттааччыбытын көрсөбүт. Ол курдук Айталина Крылова, кини Сунтаар улууһуттан төрүттээх, ааспыт биэриигэ интервью биэрбитин баҕар өйдүүргүт буолуо. Олоҥхоҕо тапталым тойуктан саҕаламмыта диэбитэ. Онон киниэхэ куоластыыр нүөмэргит 5. Билигин Айталинаны көрүөх. Былыргы дьыл быһылааннаах быдан мындаатыгар, урукку дьыл уорааннаах кулан уорҕатыгар, огдолуйбакка туран охтон сытыйдаҕын аайы орудук сэтэрэн үүнэр оһуордаах оттоох мастаах, өбүгэлэр саҕаттан өлөн көҕүрээбэтин иһин өрүү үөскүү тэнийэ турар өргөстөөх дьонноох сэргэлээх, кыл байатыгар кырыылаах ыйдаах, ойон тахсары көмүс мээчик күннээх, орто туруу дьэригэл дойду үөскээн үөдүйбүт эбитэ үһү. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күммүт үмүтүн туогар үчүгэйгэ туойдаҕым буолуохтун. Чэй эрэ доҕоттоор, чаабы чыыбы чабырҕаҕа куулга харахсыга тэнистэ көрө сэргэҕэлээх. Чор кэлэкэй кэлэкэйин кэлэ ньымаан ньымаатын ньымаан дүрүн дүрүн жоло жолотун жолос дьиэс дьиэһин дьиэс көс күөһүн хотыр битири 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 сахан сахан саха битири битири мулчу бура мураанын булчу булахай. Эттэҕэ тэтэҕэ иэрэҥ дьиэрэҥ холку еликей кубулуҥ дебилиҥ баде биде балаҕан дархан оонньуур баҕанар олор дохсун дардар сырга чуй чуй чолбан эрэгэ дьиргэ дуотаҕын доҕолон хоочур кучур кобам куттаҕым оҕотойум буута тиҥим тигэлэх коҕуллаам коссе чымыры мары оллон буку лас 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 Э дьэгэ дьэгэ сэгэритээйим Э дьэгэ дьэгэ лэгэнтээйим Э дьэгэ дьэгэ аккыны минэн Э дьэгэ дьэгэ атарабын О гайдыр оуокэй Э гайдыр эйекэй Саха төрүтүгэн Эккере хаңҥар иҥэрэн Үйэлэртэн үйэҕэ Үнэ сайда туруохтун О гайдыр оуокэй Э гайдыр эйекэй. Баатылбыт, Олоҥхо баатылын хаамай эдэр кыттааччытын көрсүөххэйиҥ. Кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона Никита Аянитов. Никита Аянитов тугу бэлэмнээн кэлбит эбитий? Кини кыттар нүөмэрэ алтыс. Өссө биир үтүө болохтун. Оттон бу мин биһиги үөһэ бүллэр ытыктыыр, сүгүрүйэр ытык кырдьаҕаспыт ийэ олоҥхоһут Кирилл Никонович Никииппэрэп Лөкөчөөн хабыр кисилээх хабытта бэргэн олоҥхотуттан Иэхэлимэ куо удаҕан хабыр кисилээх хабытта бэргэҥҥэ аллара дойдуга кыргыһа тахсарыгар кыргыһа тахсыбытын кэннэ кыталык кыл буолан кэлэн алгыс ырыатын эһиэхэ эһиинигитиэттэн ыллаан иһитиннэрим. Хабыр кисиилээх хабыт тэбэригэр өстөөҕүн өһөрөн баран аарартык иччитин кэнниттэн орто аллара дойду алдар хайдаах абааһытаар сандолой уоргуга баран истэҕинэ кыырай маҕан халлааҥа кыталык кыылын кыҥкына чыыллыыллыы кынатын түүтэ кыптыый буутун курдук кылбайа лэйэр диэри көтө сылдьан субу курдук диэн ырыалаах ити курдук диэн илдьиттээх буола сырытта. Колорук курдук колуон сырыылык, сындыс курдук сыдам сырыылык. Хабыр кирисилээх хабытта бэргэн Сиэгинэлэ артыгы силэйэ тэптэрэн иһэҕин доо Туохханнык көһүтэрин тугу билиэҥ баарый Олоро дойду алдьархайда абаһыты арсан дуолай обургу күтүөт буолабын диэн алдьархайы аннатар сылдьар көмүт сирин көмүс көк аан дойдубутун араҥаччылык өнөрө барыгын кытаатыгылый диэтэ Өстөккүнөр састакын самныр Саргын дьолу салаланнын Алгыстаахтык айаннын Аныга саналык айын дьону барахсаттар Өлөр күнүҥ үтүрүйдэҕинэ хаамар күнүҥ хабырыйдаҕына Ороҕос сымыты иһигэр истин таһыгар аҕыныахтаннын диэн ыппыттарым. Махтал буолуохтун. Дьэ, күндү доҕотторбут, бу бүгүҥҥү биэриибитигэр биһи кыттааччыларбыт фольклор араас көрүҥүгэр талба талааннарын көрдүбүт, иһиттибит, олуһун диэн манньыйдыбыт, үөрдүбүт-көттүбүт. Оттон дьүүллүүр сүбэ үс түһүмэх түмүгүнэн түмүгү таһаарар кэмигэр уонна ысымыс куоластааһын ааҕылла турар кэмигэр биһиги олоҥхобут баатылын түһүлгэтин Виталий Ачиров киэргэтэр. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэкэлээх, аан ийэ дайдым айылгылаах алара далбарыгар, кэскиллээх киэҥ киэлитигэр олохсуйан үөскээбит күнүм уһун дьоно. Бүгүҥҥү үөрүүлээх Дьоруо маҥан киэһээҕэ ынбыкаа саха сырдык уораҕайыгар олоҥхо үтүө эйгэтигэр күн эрили олоҥхоттон сэмээр сэрэнэн-сэрбэнэн быһа тардан ааҕарбын көҥүллээн. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быраман мындаатыгар урукку дьылым уларыйбыт одун уорҕатыгар. Эргэтээҕи дьылы мэтиһиилээх эргийэр киинигэр босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх буор салгын куттаах бороҥ урааҥхай бу орто туруу дойдуга биллэ тэнийэ илигинэ. Икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх, итии хааннаах, эҥинэ бэйэлээх, эргичийэр иэччэхтээх, улаан ньуурдаах, уһатым оруннаах, урааҥхай саха барахсан Оо, дьулайла охсуллан ити диэн илэ-чахчы иитиллэ иһиллэ илигинэ. Субу сардаҕалаа сатыыбаан халлаан дьорбооҥкалаах хотун дьахтара туоһаахтатын курдук туналыйан көстүөҕүттэн ылата. Сир сибиирийэ хотун буоллаҕына сириэдийэн сиксиктэнэн тэпсиллэн ньаакаллан тарҕанан тараадыйар ааттык байҕал атахтаран бусхааттаах байҕал муннуктаран сиикэй байҕал хидириимнэнэн ичигэс байҕал эҥэрдэрэр арандаал таас алыыннанан ириндаал таас өрүттэнэн үрүлүйэ үксүү турар эбит. Сирийэ хотун барахсан ситэн силигилээн, аарыгырал айгыстан, анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Көр мин диатах киһи саппыттан тарадыылыктаах аһыныгас санаалаах айыы хаан аймаҕа буолабын. Көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун киһитэбин. Сыралыман куо кыыс хотуну хойго сытар холоонно доҕороҕостор тиийэн кэлэн турабын. Биэрэр биэрбэт бэлиэ тылгын биллэр атыт диэн тураммын өндөл маҥан халлааҥҥа олохсуйан үөскээбит үрдүкү дьүүлдьүттэрбитигэр уруйдуун айхаллаан эрдэҕим буоллун. Итиинэн илгийэннэр сылааһынан угуттааннар айыы ыраас уотун айан тутан аҕаланнар санныбытыттан Тын тайана сылдьаннар арчылаатынныр, араҥаччылаатынныр. Виталий Сиров толоруутугар күн өрөли олоҥхоттон быһатардыын иһиттибит. Ити кэмҥэ оттон биһиги дьүүллүүр сүбэбит толкуйдаата уонна билигин тылы кинилэргэ биэрэбит. Дер хайаҕын бастаан саҕалыырый? Ахатын Ханааларбытын вот ханаабытын. Дьикти үчүгэй күрэх бүгүн сэргэх баҕайы киэһэ буолла дии санаатым. Эһиги оттон иккис уонна үһүс түһүмэх оттон иккис түһүмэххэ оттон бу эдэр оҕолор фантазиялара хоһуйар дьоҕурдара ол аата фантазиялара ити итини көрдөрдүлэр үһүс түһүмэххэ оттон бэйэлэрин кыахтарын ханнык жанрга жанры барытын даҕаны кэһэ сылдьан көрдөрдүлэр дии саныыбын уонна оттон бу мантан сылтаан кэлин эмиэ ыччаттар киирэн иһиэхтэрэ диэн олоҥхо диэн дьигинэн оттон били биир киһи хоһуйуута буолла былыргылыы былыргыннан буоллаҕына ол киһи була тылынан угуйан ылар мин хаһан эрэ хүрбэччэ сыллааҕыта Чиллэ Баһылайы уста сылдьыбытым уонна буоллаҕына икки чаас устарым дуу диэн бараммын хайда эрэ наһаа монотоннай этэ ол гынан баран хайда эрэ бэйэтэ уһугуннаран уонна олох алта чаас устубуппутун бэйэбит да билбэккэ хаалбыппыт ол курдук. Туох монотоннай баҕайы кинини оттон өйдөөн истиэххин наада. Өйдөөн истэн баран ити тылынан кини ыҥыран бара турар. Ити фантазиятынан, тылынан, ырыатынан даҕаны. Аха. Оннук, онон буоллаҕына ити биир киһи толорор искусствота оннукка тиийэ сатыахтаахпыт дии саныыбын мен холобура классическай олоҥхону тутуһар буоллахха. Ол аата биир киһи бүтүннүү оттон биир олоҥхону толорор таһымыгар тиийэ сатыахпытын наада. Ол аата тыл, ол аата оттон ырыа, тойук, итинник дии саныыбын. Онотон молодецтар, астынным, мин наһаа астына көрдүм. Олоҥхо бугатын муҥура биллибэт дириҥ далай. Онон бу манна эһиитэн киирэҥҥит холонон эрэргит бука барыгытыгар сүрдээх хайҕаллаах суол. Дьэ бу арыый бэлэмнээхтэрэ диэммин холобур этэр буоллахпына бу Вера Сыпандина, бу Алексеева Анастасия уонна Айталина Крылова диэммин бэлиэтээн этиэхпин наада. Ол гынан баран бу холобурун Настя Алексееваҕа туһулаан этиэм этэ, хайтах эрэ бүгүн ити үһүс түһүмэххин үчүгэйдик өйдөөбөтүм дуу диэн. Баҕар итиннэ бу били бука бары бэйэҥ кыаххын көрдөрө сатаабытыҥ буолуо гынан баран ити бу ылбыт алта жанргыттан биирдэстэрин үчүгэйдик толорбутуҥ буоллар быдан ордук буолуо этэ. Инньэ диэммин этиэхпин баҕарабын. Чоттон олоҥхо баатыл уотааныттан хаҕаланыаҕыттан олохко түппэккэ көрөбүн диэхпин хөп уонна һырыа ахсын бары арыллан, тупсан иһэргититтэн наһаа үөрэбин. Ол аата үүнүүгэ, хайдыыга уонна саҥа таһымҥа тахсарга эһиги бэлэм буоллаххытчы, аһаҕас буоллаххытчы. Ол бастакы хаамай улахан кыайыы диэн мин этиэхпин сөп. Онтон бу бүгүҥҥү төрдүс төгүлүн ыытылар, ыытыллар Олоҥхо Баатыл инники үс биэриилэртэн хаамай хайда эрэ үчүгэйдэрэ курдук бэлиэтиэхпин баҕаран кэллим тоҕо диэтэххэ хайдаҕа эрэ бары өрөйөн-чөрөйөн наһаа ис санааҕытыттан баҕаран тураҥҥыт арыллан холобура бу түһүлгэни бүгүн киэргэттигит. Онтон тэрийээччилэргэ холобура мин кэккэ боппуруостардаахпын. Тоҕо диэтэххэ, иһин биир бастакы сахалаһам хаһан баҕарар ыарахан буолар. Ол гынан баран ханна баҕарар өттө итэҕэс, быһаҕас кэмигэр этиллэн көнөрө хаамай сөптөөх дии саныыбын. Холобура, иккис түһүмэх, бастакы түһүмэх туохтаҕына оһуобай үчүгэйдик барда. Онтон иккис түһүмэххэ мин холобура хас биирдии кыттааччыга бэриллибит хорудаҕын киритиэйириирин холобура ирдэбилин маны мин хөпсөспөппүн диэн мин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии түһүмэх бэйэ-бэйэтин хатылаабат, атын-атын ирдэбиллээх уонна ис хоһоонноох буоллаҕа дии. Онтон бу үһүс түһүмэххэ эмиэ наһаа мунчааран ыллым. Өскөтүн биһиги бу олоҥхо тула кэпсэтэр, олоҥхо толоруутун таһымын үрдэтиигэ үлэни ыытар буоллахпытына, тоҕо бу фольклор жанрдара, атын жанрдара композиция курдук киирдилэр диэн мин бастакы боппуруоһу биэриэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу манна дьүүллүүр сүбэ көрө-истэ олорон холобура атын атыннык сыаналыыр. Тоҕо диэтэххэ, холобура ити Настяттан Настяттан хаҕалыахха да, кини композицията авторскай, олох артыыс-артыыс курдук бэйэтэ атын хараҕынан, атын холобура көрүүтүнэн бэйэтин кыаҕын барытын мунньан коллаборация оҥорбута дьиҥинэн наһаа үчүгэй һэп. Ол гынан баран ити хайдах эрэ бу үһүс түһүмэххэ атын кыттааччылары сыаналыырга, кинилэргэ баал туруорарга ити эмиэ боппуруостардаах. Ити курдук гынан баран ордук традицияҕа чугас холобура композицияны айтоҥор диэн айтоҥор да диэммин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол гынан баран ырыата тойуга бу инники түһүмэхтэрдээр хайда эрэ олох хыппахтык иһилиннэ мин кулгаахпар. Хэп. Онтон бу Вера Сыпандина холобура бу норуот түүл диэн ырыаны эмиэ хайдары бэйэтин хайдары туоҕунан ис иэйиитинэн биэрэрэ буоллар диэммин хайдах эрэ истиэхпин баҕара олорбутум гынан баран иһин биир билигин чэти хаарыннаах айын толороллорун курдук ол же халыыбынан баран хаалбытыттан хайда эрэ наһаа хомойдум. Уонна холобура итиннэ биһиги тылга болҕомтону ууруохтаахпыт. Ону холобура итиннэ били сорох тылларга чэ мин биир тылы бу өйдөөн дьүллэн дьолҕойбор тохтоппуппар чэй буоллаҕа дьэ чай диэн чай иһэ олорон буолбатах буоллаҕа дьэ ити эҥин курдуктарга баһаалыста болҕомтоҕутун ууруҥ диэн этиэхпин баҕарабын Станислав Иванову ол аҕатын харахпынан көрдүм уонна бу иннинээҥҥи баатылларга истибиппэр ханнык биэриитин өйдөөбөппүн гынан баран Станислав наһаа үчүгүйдүк туоҕу олох атын резонанс онньутан олох куолаһын атын эмиэ туоҕун краскатын көрдөрбүтүн истэн бараммын бу иниктин Станислав пародиялыын пародиялыан сөптөөх эбит, оннук кыахтаах эбит диэн хайдары хана кэлбитин мин бүгүн хайдах эрэ ону тухтаатым ээ кыдьык бу кыахтаах куоластаах уол эбит диэн ону холобура ити ханаа курдук этэбин һэп Альберт Шестаков кини эмиэ бу холобура уус-уран ааҕыны кытта туойдуҥ дии ону Альберты сөбүлээтим Айталинаны эттим, Никитаны олус сөбүлээтим. Тоҕо диэтэххэ, кини бу Кирилл Никонович Никифоров Хабытта Бэргэн олоҥхотуттан ити алгыс ырыатын ыллаата. Ону биир биһиги уратыбыт диэн түөлбэ олоҥхотун үйэтитиигэ уонна кини буочарын айааччы, толорооччу буочарын үтэрбэккэ Кини били айан хаалларбыт матыыптарын үйэтитиигэ эмиэ үлэни ыытабытчы. Ол иһин болоон холобура бу мин бүгүн Аянитов Никитаны наһаа сөбүлээтим уонна холобура айааччы идеологын буочарын тута Сөп доҕоттор, биһиги дьүүллүүр сүбэ түмүк тылын иһиттибит, санаатын иһиттибит, оттон билигин дьэ биһиги хаамай долгутуулаах түгүмтэр киллибит, түмүгү таһаарабыт. Бастаан биһиги дьүүллүүр сүбэ бу кыттааччыга хастыы баалы туруорбутун ааҕабыт. Бастатан туран Вера Цыпандина 260, Никита Янитов 262, Анастасия Алексеева 291, Станислав Иванов 276, Альберт Чистяков 234, Айталина Крылова 288 бу дьүүллүүр сүбэ икки тугун түмүгүнэн. Ол гынан баран манна үс аҕыйах бааллаах киһи Вера Цыпандина, Никита Янитов уонна Альберт Чистяков буолан таҕыстылар. Ол гынан баран дьэ билигин манна икки туруур киһини ысымыс быһаарар, ол кимнээх буолалларын маннык истиҥ. Айталина Крылова 264, Альберт Чистяков 296, Станислав Иванов 281, Анастасия Алексеева 233, Никита Янитов 179, Вера Цыпандина 139. Онон уопсай баллар маннык буолан тахсаллар. Вера Цыпандина 189, Никита Янитов 418, Анастасия Алексеева 404, Станислав Иванов 418, Альберт Чистяков 363, Айталина Крылова 435. Онон дьэ бу хайыр да кыахпыт суох, икки киһи аҕыйах бааллаах киһи туруругар тиийэр бу буоллаҕына Никита Янитов уонна Вера Цыпандина. Биллэн турар, куруук табылары курдук санаабытын түһэрбэппит, эһиги сүрдээх сүрдүк олоҥхолуургутун бу тута хоһуйаргытын биһиги эрэ буолбакка бүтүн саха эрэ барыта көрдө уонна эһиэхэ эрэнэр уонна ыһыктыбаккаҕыт иннигит хоту баран иһин күнү доҕоттор. Дохсун тысты финалга тон кэлбиттэргэ эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ түөрт киһи хаалан 500 тыһыынчайын киирсиэҕэ. Билигин оттон бу туоһу суруктары мин бастанан туран Вера Цыпанинаҕа туттарарбын көҥүллээн. Вера улаханааҕын түһэримэ. Эн талааҥҥын оттон биһи бары көрдүбүт, иһиттибит, уонна оттон хайылгы хайдар кыахтааххын. Сөп онтон иккис туоһу суругу Никита Янитовка тиэрдэбит. Бу биһиги саамай эдэр кыттааччыбыт буолар. Эн эмиэ санааҕын түһэримэ, иннин хоту баран ис. Молодец. Күндү көрөөччүлөртөн манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Олоҥхо баатыл келер нэдиэлэҕэ бүтэһик киирсиитэ буолуохтаах. Онуттан эйиэхэ бары түүнү баҕарабыт. Дьэ, үөгүлүүр үбү хаһыытыыр хаччыны 500 тыһыынчаны мөлүйүөн аҥаарын ким кыайарын кэлэр биэриигэ билиэхпит. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри. Былыргы дьылым былдьаһыктааҕын быдан анараа өттүгэр урукку дьылым охсуһуулааҕын улаҕа өттүгэр ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан тугут тууруулаах орто туруу дойду диэн ананан айыллыбыта эбитэ үһү.